Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Alaxpach Dios Awkisti, aka sábado willjta qhantatina, bendisphanaya taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinakaru, arumt'anipxsmawa, jumanakan jilatama, hermano Lino. Kunjamakis qhantatipxtax jilanak kullakanaka. Diosan munasiñapatxa walikïpachawa. Diosax ukhamax yuspagaratäphan. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa, aka alwatanxa, mayacht'asisa. Radio Red Wankani, 104.3 FM. Uka radiompiwa mayacht'astanxa, Perú, Radio Red Wankani ist'irinaka. Jumanakaruwa arumt'anipxaraksma, jumanakan jilatama, hermano Lino. Diosaxa jumanakarux bendicirakphanaya, aka sábado willjta qhantatina. Utanakamaruw purt'antan aka Radio Red Wankani uksa tuqi aymar laxratha Diosan arunakapa apanisina. Ukhamax arumt'araktanwa radion dueñoparu. Khititix uka radio apnaqt'aski, ukasti jilata profesor Jubileo Alarcón. Kamisakiskta munat profesor, Diosax jumarux bendisphanaya, jumaxa aka espacio mayt'atamatha Diosan arunakapax arst'atañapataki. Radio Red Wankani, 104.3 FM uka radiotpacha. Ukhamax Dios bendispan, taqi Perú lugarana, Wankali, ukhamaraki Wilki, ukapasparaki tal vez Solitario, uka campurchi, Rosaspata, uka kawjanak campurirakchi, kawjakamay radiox purchi, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa munat jilanaka kullakanaka. Ukhamaraki Radio Tercer Éxodo, aka Bolivia lugaratpacha, aka Chuquiago markatpacha, taqi departamentos, kawkhanakantix aymar laxra parlasipxta, jumanakaru arumt'anipxaraksma aka sábado willjta qhantatina. Diosax ukhamax bendisphanaya, kunja sumasa Diosampi parlt'asiñaxa, kunja sumasa Diosan arunakapa parlt'asiñaxa. Diosan arunakapa parlt'asiñaxa wiñay jakañapuniwa. Diosan arunakapaxa wiñay jakañ arunakawa. Ukatwa wali kusisita, jumanakan utanakamaru purt'antanxa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqi. Ukhamax Diosaya yanapt'istphan aka alwatana, Dios Awkitwa mayt'asiñäni oración tuqi, ukatwa Diosan arunakapa parlt'asirakiñäni. Janiw munkaraktanti arumt'asiña, jilata Simón Llanqui, jupax seguramente wali alwathaw sart'asirakixa, sapa sábado. Diosax bendisphanaya jilata Simón, kunjamakisktasa, ukhamaraki esposama, kullaka Rosa, imillwanakama, taqi jumanakaru arumt'anipxsma. Jasana, jasala lugarana, aka Radio Red Wankani ist'irinaka jumanakarus arumt'apxaraksnawa. Diosax ukhamax bendispan, alaxpach Awkita mayt'asiwayañäni, jupaw yanapt'istani, qullan arunakapa arst'aña aka alwatana. Señor Jesucristo, yuspagarsnawa, mä urumpisa qhantatiyät, nanakar qhantatiyapxistu ukat. Jumaw jakañx churapxistax, jumïpan nanakax aka uraq qhanxa, jakañanïsipkta aka janchina. Kunapachatix Dios aka uraqinx, taqi lugaranakan ñanqha usunakax aka tiemponakanx sarti. Jisa, taqi aka uraqpachanjama. Ukaxa waljaninakatakiw wali jach'a llakisiña. Ukampis Tatay jumax stawa arunakamanxa. Nayätwa juman qullirimax jistaw. Yo soy Jehová tu sanador. Ka Éxodos libruna, capítulos 15, versículos 26, ukawjan jumax staxa. Ukaw nanakatakix wali jach'a kusisiña. Jumätawa qullirin qulliripax. Jisa. Wakunanakax walikiskiwa. Kuna píldoras, inyecciones yaqha científicamente lurt'ata medicinanakas walikiskarakiwa. Pero ukampinsa jumapinïtawa jiliri qullirin qulliripax. Kunja ukax kusisinch churapxitu alaxpachankir Awki. Además, jumaxa saraktawa qillqatamanxa. Nayaw jakañ churtha, nayaw jakañapaqarakta. Señor, ukax sinti, sinti kusiskayapuniw. Jumatix jakañ churapchistax, kawkhakamay churapchitat. Kuna usus, kawkix usus jutpan, kuna kasta jan walinakas jutpan, kawkhakamatix jakañ churapxistax ukkhakamaxa, janipuniw kunas kamachapkitaniti. Y kunapachatix uräxanixa, bueno, ukkhax jumax rikujt'asxapxarakitätaw. Ukawa nanakatakix wali jach'a kusisiña. Ukatwa Dios Tata jumana apostolunakamax, más que todo apóstol Pablo ukax khawrun cartapan qillqt'away sasina, juman ajayum tuqi. Nayatikixa jakañax Cristo, jiwañasti ganancia. Ukha suma arunakamax Dios Tata. Ukxarux jumax arst'awaraktawa, uraqinkayäta uka tiemponakanx, khaya maranakan. Ukat akakamax niyaw akaxa 2000 jila maranakäxi. Kunapachatix jumax uraqxana aka qullana suma machaq noticia, evangelio arunak apantaxa, ukapachax jumax stawa. Khitinakatix nayar iyawsituxa, jiwatanis jakaskakiniw. Gloria a Dios. Ukha sumasti arunakamasti. Ukatwa jumarux yuspagaransma aka alwatana. Todavía jumax jakañ churasipkista. Aka semanampis irpsusipkista. Yuspagaratam qullan Awki. Todavía jumax aka radior purt'ayanista. Ukat Dios arunakamp parlt'añataki. Taqi, taqi ist'irinakaru. Creyentenak ist'apxchi, jan creyentenak ist'apxchi, jumaw yattaxa. Chacha, warmi ist'chi, wayna, tawaqu ist'chi, wawanaka tal vez ist'chi, ukampis arunakamax taqinitakiw. Ukampisa juman ajllit wawanakamaxa arunakam ist'asax walpun kusisi. Khitinakatix jan ist'kän ukax wawanakamächix, jupanakas chuym ch'allxtayasi, ukatsti jank'akipuniwa jumarux makhatañ munxarakta. Dios santo yanapt'itay aka alwatanxa, qullan arunakam arst'aña juk'ampi. Ukhamasti Dios ukham sasaw mayt'asma, Señor Jesucriston sutiparu ukhamäpan qullan suma Awki. Gracias. Dios ukhamax bendispan, jilanaka kullakanaka. Jichhasti yusan arunakaparuwa sararakiñäni. Pasiri sabadox parlt'astanwa advertencia antes del juicio. Jisa. Diosax churapuniw nayraqatxa advertencia. Janiw Diosax akatjamat asutkit jaqirux. Janiw akatjamat jakañsa apaqkit. Janiw akatjamat kuna taripäws apayankit. Nayraqatx Diosaxa yatiyiw arunakapa. Churiw oportunidad. Chachas warmisa qhispiyasiña thaqtañapataki. Bi ukawa advertencia. Kunapachatix Diosax churxix arupa oportunidad, ukat jan jaqix ist'ikixa, jan maynix kaskixa, bueno, ukax partipäxiw. Entonces Diosax taripäwxa apayaninikipuniw. Tanto mä personaru, tanto mä markaru, tanto aka muntpacharu. Jisa. Aka alwatanx mä juk'itamp yapt'asiwayañäni, uka tuqit, uka amuyt'äw, uka pensamiento tuqi, uka p'iqincht'äw tuqi, advertencia antes del juicio. Bueno, ukatakix liyt'asiñäniwa, Génesis. Antiguo Testamento, nayrïri libro, aka Santa Biblian qillqt'ata, Génesis, uka palabra Génesis, ukax sañ munixa, qallta, qallta, taqi kunan qalltapa, uk sañ munix Génesis, principio, qallta. Jisa. Entonces, ukhamaxa, Génesis capítulo 6, ukawjitata thaqt'asipxam, ukatsti versículos 11, ukat nayraqataru, castellana aruna, akham sasaw qillqt'ataraki Dios Awkina arunakapaxa. Y corrompióse la tierra delante de Dios, y estaba la tierra llena de violencia. Wal wal ist'am uka parte, estaba la tierra llena de violencia. Y miró Dios la tierra, y aquí que estaba corrompida, porque toda carne había corrompido su camino sobre la tierra. Verso 13. Y dijo Dios a Noé: "El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos, y aquí que yo los destruiré con la tierra. Entonces, hazte un arca de madera de gofer. Harás aposento en el arca, y la embetunarás con brea por dentro y por fuera. Y de esta manera la harás: de 300 codos la longitud del arca, de 50 codos su anchura, y de 30 codos su altura. Una ventana harás al arca, y la acabarás a un codo de elevación por la parte de arriba. Y pondrás la puerta del arca a su lado, y le harás piso bajo, y segundo, y tercero. Y yo aquí, yo traigo un diluvio de aguas sobre la tierra, para destruir toda carne en que haya espíritu de vida debajo del cielo. Todo lo que hay en la tierra morirá. Mas estableceré mi pacto contigo, entrarás en el arca tú y tus hijos y tu mujer y las mujeres de tus hijos contigo. Y todo lo que vive, de toda carne, dos de cada especie, meterás en el arca, para que tengan vida contigo. Macho y hembra serán. Y de las aves, según su especie, y de las bestias, según su especie, de todo reptil de la tierra, según su especie. Dos de cada especie entrarán contigo para que haya vida. Y toma contigo de toda vianda que se come, allégala a ti, y servirá de alimento para ti, para ellos. Y eso así Noé hizo conforme a todo lo que Dios le mandó. Dios bendispan, inas waljpach versiculonak liyt'anstan, pero jumax liyt'asitaw juk'ampi, capítulo 7, capítulo 8, ukanak liyt'asitax utamanxa. Nayax ukhakamaw liyt'anixa, Diosana bendito arunakapa. Diosay bendispan. Ukhamaxa, atención, atención uskt'awañäni Diosan aruparu. Kunapachatix Diosan arup liyt'asixa, walipuniw respett'añasa. Janit jumax yattax kunapachatixa mä markan q'uchupa, castellanon sataxa himno nacional, ¿no? Q'ucht'asix, más que Bolivia uraqinapasa, Perú uraqinapasa, Brasil uraqinapasa, Chile markanapasa, kunapachatix sapa markan q'uchunakapa q'ucht'asixa, himno nacional sataxa, ukkhaxa, firme sayt'astanxa, ¿janicha? Amparas pechur uskt'astanxa. Ukatx wali reverenciampiw q'ucht'atanxa, ¿janicha? Respetompiw, ¿janicha? Jay ukat juk'ampiw wakisi. Kunapachatix Diosan arunakap liyt'astan. Kunapachatix Diosan arunakap parlt'astan. Kunapachatix aka evangelio del reino parlt'astan. Ukkhaxa, ukat juk'ampi respetompiwa ist'añasax. Jay ukapachawa, Bendicionax utjani almamataki, chuymamataki, jakawimataki. Pero sitix jan ukhamäkanixa, inas jan kuns jikxatkchitat jumaxa aka alwatansa. Inas jan kuna valoranaykchinis, kunatix jumanakar parlt'anipkäma ukaxa. Pero jumatix respetompi ist'äta. Paciencia chuymampi, humilde chuymampi, iyawsañampi ist'äta Diosan arunakapaxa, o jumatakix bendicionapuniniw. Jumatakixa almaman manq'apapuniniw Diosan arunakapaxa. Jumatakixa wiñay jakañ arunakapuniniw Diosan arupaxa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Ukhamax aka alwatanxa, jumax atencionay uskt'am Diosan qullan arunakaparu. Ukhamaxa, advertencia antes del juicio. Ukat parlt'asisktanxa. Entonces aka alwatanx liyt'astanwa Génesis capítulo 6, versículos 11, ukat nayraqataru hasta el versículo 22 liyt'astanxa. Juk'amp liyt'asnawa, pero radionxa jakt'atakirakiw tiempox. Ukatwa jumanakar sitanipxsna, jumax liyt'asitaw Génesis capítulo 7 q'alpach, Génesis capítulo 8 q'alpach capítulo versículonak liyt'asita, ukankaskiw. Kunats parli aka qillqatanakaxa? O munat jila, munat kullaka. Kunapachatixa Noé sata mä chacha utjatayna, yusar asxart'iri, jupaxa wali khatatt'añampi, respetompi Diosarux respetatayna. Tanto esposapa, tanto yuqall wawanakapa, tanto yuqall wawapan esposanakapa, ¿no? Noetakix yuxch'anakapäxaspay. Jupanakaxa phamillpachawa Diosaru respett'apxiritayna. Uka tiemponsti, Noyen urunakapanxa, aka uraqxan jakir jaqinakaxa, taqinipuniw Diosat saraqxatayna. Taqinipuniw Diosat armt'asxatayna. Jisa. Aka tiemponakanjama. Jichhüru urunakasanjama, jichhüru tiemponakasanjama. Jichhüru tiemponakasan jaqix janiw ancha Diosat amtasxiti. Jaqixa janiwa yatisxiti khitïpansa aka uraqxan jaki. Khitïpansa achunakas utji manq'añanakasa. Janiw ukat jaqix amtasxiti. Ve, ukaw jach'a llakisiñaxa. Jay uka pachparakïnwa Noyina urunakapanxa. Jaqixa armt'asxataynawa. Uraqxansti, akan Diosan arupax sixa, kunjamatix liyt'awaytanx ninkharax. Uraqxanxa wali jan walinakapuniw utjatayna. Ukat six castellanonxa, corrompióse la tierra delante de Dios. Y estaba la tierra llena de violencia. Oh, munat amigo, munat jila. Noyen urunakapanx ukhamaw aka uraqxan jaqixa wali jucha lurañaruw mantxatayna. Nuwasiñaru, jaqix mantxataynawa ch'axwañanakaru, guerranakaw utjatayna, lunthatanakas ukhamarakiw mirantxarakitayna, ukhamarakiw matrimonionakas q'al t'unasxatayna, uka pachparakiwa wawanakas janiw respetxataynti awkiru, ni awkis respetxarakïnti wawanakaru, totalmente corrompido uksix akanxa. Diosan arupax si ukhama. Verso 12 ukanxa. Miró Dios a la tierra, y aquí estaba corrompido toda la tierra, porque toda carne había corrompido su camino sobre la tierra. Taqinipuniw yasta Jakäwipatxa aski jakäwi ukatxa jan wali jakañaru jaqix puriwayxatayna. Uk sañ munixa, toda carne se había corrompido de su camino. ¿Ve? Taqi reyixa yasta aski jakañäki, aski lurañäki ukatxa yasta jan wali lurañaruw puriwayxataynaxa. Ukhamaraki gobernantenak, jach'a autoridades ukanakas, kunatix aski lurañapäk ukatxa jan wali lurañaruw saraqtawayxapxataynaxa. Ukaw jichhürux taqi markan ist'asi, corrupción, corrupción, yasta ukhamaw, akhamaw, yasta lunthatasiñan phuqhantata. ¿Ve? Janikiw aski lurañax utjxiti. Ukhamaw nuyin urunakapanxa tukxarakitayn jaqix, markanakan, jach'a markan, sisk'a markansa. Totalmente corrupción. ¿Ve? Jan wali. Taqini. Chachat sipan, warmit sipan, autoridadnakat sipan, taqini. Ukwa Diosax uraqxar uñjatanïna. Ukatwa Diosaxa Noé chacharux satayna, Génesis 6, verso 13 ukanx sixa: Y dijo Dios a Noé: El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos. Y aquí que yo los destruiré con la tierra. Kunja khatatkayas aka arunakax. Kunja asxarkayas. Diosax uka Noeru, porque uka Noexa Diosatx amtasipunirïtaynawa. Noé familiapampi jupax oraciones lurasipunirïtaynawa. Inas q'uchs q'ucht'asirakirïchi. Yapu lurañatakis Diosat mayt'asirïtayna. Uywa awatiñans Diosat mayt'asirïtayna. Kuna irnaqawar saräsins jupax Diosat mayt'asirïtayna. Manq't'asiñatakis Diosar yuspagart'irïtayna. Ikintxañatakis Diosar yuspagarirïtayna. Ikitat sartasas Diosar yuspagarirïtayna. ¿Ve? Ukhama jupax Diosar respetatayna. Noé y familia. Jay ukathaw Diosaxa Noempi parli. Noex uka tiemponx Diosatakixa mä profetjamänwa. Janiw ukat khursurux ni khitis askïkänti Diosampi parlañatakxa. Solamente Noé. Kunja ukax importantes, ujal jumax aka alwatan entiendisma. Aka uraqxanxa utjapunirakiwa, aunque aka uraqix q'al juchamp machjatäkchis, aunque jach'a autoridadat qalltäsin hasta jisk'a jaqinakkama, jach'a markat qalltäsin hasta jisk'a markakam q'al corrompita, juchamp mayjtata, taqinis Diosat armasxchi, pero uka taypinakanxa utjapunirakitinw como Noé, Diosar asxart'irinakax. Mä familias, pä familias, siemprepuni utjatayn markanakanxa Diosar asxart'iri, Diosar respett'iri. Jisa. Noé urunakapanxa, Noé y familia. Ukathawa Noeru Diosax parlxayäna, ukatsti Diosax sänwa Noé chacharux. Sataynawa. Aka uraqina tukuyapawa purinxi. Aka uraqina jakirinakana tukuyapawa purinxi. Porque aka uraqixa q'ala jucharu jalantatawa. Taqiniw nayatx armt'asxi uka jaqinakax. Ukatwa nayax aka uraqirux taripjä. Aka uraqiruxa mä jach'a taripäwiw apayanïxnax. Kunampis Diosax taripjänxa, Diosax taripjataynawa uma juiciompi. Awasarux puriwayataynawa 40 urumpi, 40 arumampi. Kunja sustjaskayas ukax. Pero janira uka awasirumpi Diosax taripkäsinxa, churaskataynpi advertencia. Noerux Diosax sataynpi parlam arunakaxa. Anchakit arrepentiskani. Porque nayaxa apayanïwa mä uma juicio. Ukampi sumax lurt'asma mä arca. Boter uñtat lurt'asma. Ukan meditanakampacha akan Diosax churix. Qawqch'añapas alturarusa, qawqch'añapas anchurusa, qawqch'a largoñapasa. Jumax uk liyt'ata. Versículos 15, versículo 16, ukanakankaskiw. Mä punkuniñapa uka arca utax. Mä ventananiraki. Ve? Janiw ventana mayjtaki, janiw paya kimsa punkuni sanukax, mä sapa punkuni y mä sapa ventanani, ukxarusti kimsa pisoniñapaw. Primer piso, segundo piso, tercer piso. Jay ukhamañapaw. Diosaw ukx. Porque Diosaxa arquitectons arquitectopawa. Diosaxa ingenierons ingenieropawa. Bueno, aka uraqxanxa walja ingenieronakaw utji, respetanwa. Uka jach'a chachanakaru, uka yatiqt'ata chachanakarux respetanwa. Arquitectonakas waljaw aka uraqxanx taqi markanakan utji, mejores arquitectos. Respetanwa, walikiskiwa. Pero verdadero arquitecton arquitectopaxa, alaxpachankir qullan suma awkiwa, Señor Jesucristo. Verdadero chiqpach ingenierons ingenieropaxa, Señor Jesucristowa. Janchi arquitectonakas, janchi ingenieronakas pantjasikispaw, porque jaqichixay. Uk sistanx castellanox somos humanos, ¿no? Aka janchinkstanxay. Además, juchararästanxay. Uka jach'a ingenieronakax pantjasispawa. Arquitectonakas pantjasikispawa. Pero verdadero arquitecto, Señor Jesucristo, verdadero ingeniero, janipuniw pantjaskaspati. Ni mä milímetrona. Nada. Jupan medidanakapaxa exacto. Altura, ancho, y ukhamaraki largo. Ukat akanx Diosax six, qawqch'a largoñapas, qawqch'a anchuñapas uka arca utax. Qawqha alturañapas. Qawqha pisoniñapas. Y ventanapax kawkhankañapas. Punkus kawkhankañapas. Gloria a Dios. Y kunakast materialathañapas. Madera de gofer siw akanxa. Janiw cualquier madera. Walja maderanakaxay utjchix, pino maderanakachi, roble sicha, mara sicha, watikuchu sicha, no sé, maramacho, jay ukham sutini, walja, kunayman sutini maderanakaxay utjchix, quqanakat mistchix, ¿no ve? Pero Diosax janiw uka maderanak uskänti, ni uks, jan ukax Diosax verdadero ingenierjama, arquitectojamax yatinwa, kawkir madera, kawkir maderas soportaspax uka jach'a tempestad, uka jach'a umanak, uka jach'a oladanak, thayanaka, kawkir materialas soportaspa. Porque 40 urumpi, 40 arumampi aguacerux purinchinixa. Yattaniwasax kunjams aguacerux puri, wali ch'amampi, ¿no? Uksata, aksata, thayampi, q'iw q'iwunakampi. Oh, inmenso. ¿Ve? Janiw mä uruk purkanit, jan ukaxa 40 uru, 40 aruma. Uruy aruma purinixa. ¿Ve? Entonces, uka uma, uka thayanaka soportañapaw uka arca utaxa. Entonces, verdadero arquitecto alaxpach akapach lurt'ir Diosaxa, yatinpi. Qawqch'añapasa, kunjamañapasa, kuna materialathañapasa. ¿Ve? Uka brea, alquitrán sistanxa, ukampi suma chaychjatañapaw. Uka madera de gofer ukaxa. Jirur uñtat, wali suma ch'ullqi. Jan umax mantañapataki uka arca manqharu. Porque uka arca manqhankaniwa Diosaru iyawsiri yusan wawanakapa. Uka manqhankaniwa kunaymana uywanak, pusikayut sarnaqir uywanak. Parisa, parisa, qachu urqu, qachu urqu. Ve, mirapxañapataki. Porque ukat khursuruxa q'aljay Diosax umampi axchkataskam jiwaraychinixa. Jaqïphasa, pusikayut sarnaqir uywäphasa, chiqampi tuynaqir jamach'inakäphasa, taqipunxay Diosax tukjchinixa. Ukatxay sischixa akanxa: El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos. ¿Ve? Y aquí que yo los destruiré con la tierra. Nayax mä phichañampjaw umampix q'al taripjäx, siw Diosax. Porque aka uraqin reyïphas, presidentïphas, qamir jaqinakäphas, qullqininakäphas, sitix Diosat armaschixa, jupanakax umampi axchkataskamaw jiwarapxani. ¿Ve? Khatatkayawa. Sustjaskayawa uka Diosan arunakapax. Pero Diosax churaskiw mä medios de salvación, qhispiyasiña, kunas ukaxa arca. Diosax sixay Noerux lurasma arca, uka arca manqhir mantirinakaw qhispiyasinix. Kunapachatix awasirux purintani, 40 urumpi, 40 arumampi, hasta umaxi, hasta qawqha inas chikasilkam jikkatchini. Pero arcasti tuytawayaniw mä boter uñtat. ¿Ve? Y Noexa 120 maranakawa uka arca uta liq'ina, pawrikana, madera de jofer ukas quqanakat kuchurana, wawanakapampi. Al mismo tiempo predicarakinwa. Uka tiempo jakir jaqinakaru Noex parlana, arrepentisipxam. Diosaw asut'ini. Awasiru purini, 40 urumpi, 40 arumampi. Jutapxam, yanapapxit aka arca uta lurañäni, uka manqharu qhispiyasxañäni. Noex parlaskani. Jaqinakasti ist'irinakaxa larusipxänwa. ¿Ve? Noyen predicacionap ist'irinakaxa larusipxänwa. Inas mayninakax aceptarakchïna. Inas mä qawqha urunak yanapt'iri jutapxarakchïna. Ukat jupanakax qarjasxapxänwa. Kawkit awasirux purispax. Kawkit 40 aruman purinix. Qayst'asxapxäna, qhiparuw kutt'xapxäna. Pero Noesti, kimsa yuqall wawapampi, kimsa yuqch'anakapampi, esposapampi, jupanakax jan pächa sisawa, pacienciampi, arca utx sayt'ayasipkäna, Diosan arunakaps parlapxarakïna, predicapxarakïna, jay ukhamaw Diosax advertencia uka tiemponx uraqpacharu churaskäna, reynakaru, presidentenakaru, taqi jach'a autoridad, jisk'a autoridad, taqiniru Diosax churaskäna advertencia. Profeta Noé tuqi. Profeta Noé ukan lakapankän Diosan arupax. ¿Ve? Diosax mä jaqpin usi. Diosax mä jaqi, mä chachpin usi. Uka chacharu tukt'ayasi como mä instrumento. Janiw Diosax kamikiti. Ukhamakipuniw aka tiempkamasa. Diosax maynipunwa usi como mä instrumento. Uka tuqiw Diosaxa churaski advertencia. Uka tuqiw Diosax arunakapa arsuski, parlaski. ¿Ve? Entonces, Noyen urunakapanxa, jaqinakax mayoriyaw larusïna. Aka Noex p'iqi muytataw. Aka Noex luqhiw. Además, aka Noex mä campesinokiw. Jiwasanakax wali jach'a estudiantitan, paya kimsa titulonitan jiwasax. Jiwasaxa todavía utjistu científiconak, jupanakax yast uñjapxiw, janiw awasirux purkaniti. Janiw utjkit ukax, kuntix Noex parlk ukax, ukax k'arikiw, engañokiw. Jay ukham uka tiempon, uka intelectual chachanakax, uka científico chachanakax burlasipxäna. Uka paspa, uka paspa kunatix paskäna, jay ukaw aka tiemponxa repetisiski. Uka pachpawa repetisiski. Uka tiemponxa, Noé tiemponxa, aunque Diosax Noén lakap usasa arsuskchina, qhispiyasiñata, juiciota parlaskchina, jaqix ist'kasinsa larusin. Ist'kasinsa janiw arrepentiskanti. Jichhürux pachpakixaya, pachpakiw repetisiski. Diosan aka uraqinx utjiwa instrumentonakapa. Utjiwa mä profeta Dios tuqit khitanita. Utjiwa evangelistas. Utjiwa pastores. Utjiwa maestros. Ve? Taqi ukanakwa utji, Diosax ukanak aka tiemponx waytasi, ukanakaru usi como instrumento. Uka chachanakan lakap tuqiw Diosax aka tiemponx arunakapa parlaski, yatiyaski, advertencia Diosax churaski aka uraqpacharu. Maski aymar laxra parlirïpasa, castellano laxra parlirïpasa, inglés laxra parlirïpasa, qhichwa laxra parlirïpasa, kuna portugués laxra parlirïpasa, kuna francés laxra parlirïpasa, ruso laxra parlirïpasa, kuna laxra parlirïpasay, Diosanx utjiw instrumentonakapaxa taqi laxrat parliri chachanaka. Ve? Ukanakan lakap tuqiw Diosax churaski advertencia. Arrepentisipxañapataki. Porque jichhax Diosaxa apayaniniwa, janiw uma juicio. Jan ukasti Diosax jichhax apayaniniwa nina juicio. Nina juicio. Ninampiw Diosax q'al q'aspantan aka uraqi. Jisa. Noén urunakaparjamaw q'ala juchampi machjata. Igualokiw ukat juk'ampiw aka tiemponx taqi uraqpacha. Janiw kuna markas qhispiyaskiti. Kuna sutin markäpasaya, jach'a markäpas, jisk'a markäpas, taqi markawa juchampi q'ala machjata. Kunjamatix Bibliax sixa llena de violencia. Ve? Akan Diosn arupax Génesis liyt'atanxa. Akan sixa Diosan arupax: Corrompióse la tierra delante de Dios. Totalmente corrompido. Janiw respetox utjxiti. Kunjamas nayra tiempo jiwasan achachilanakasax sombrero asaqt'asis arumt'asirïni. Wawas awkir respet'i, taykar respet'i. Taqi ukanakax chhaqatäxiwa. Ve? Chhaqatäxiw ukanakax, janiw existxiti. Kunjamas warmis mä warmjam isthapt'asi nayrax, mä chachas chachjamaraki. Pero jichhürux kunjamäxisa? Aka tiemponakanx chachaxa munxiw tukuñ warmiru. Ya. Ukat awisax walja waynuchunak ñas warmjam isthapt'asx, jinchurus aritinak uskt'asxapx, nayranaks pintsusxapx. Aun todavía ispillunakampipachaw yaqhip waynanakax pintasxapxi. Warmiruw tukuñ munxi. Y warminakasti chacharuw tukuñ munxaraki. Janit ukax mä corrupcionäki? Munat jila, munat kullaka. Ve? Warmix chacharuw tukuñ munxaraki. Pantalonan uskunt'ata, ñik'utis mururt'ata. Kuna estadorus purxtan aka uraqin jakir jaqinakax? Razonapï Diosax sixa: Corrompióse la tierra delante de Dios. Y la tierra estaba llena de violencia. Y miró Dios a la tierra, y aquí que estaba corrompido, porque toda carne había corrompido su camino sobre la tierra. Entonces dijo Dios: El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de esos hombres y mujeres. Y Dios dice: Y aquí que yo los destruiré con toda la tierra. Diosax kamipachati? Janiwa. Diosax pachpakipiniskiw kha uru, aka uru, Jutir urunsa Diosax pachpakipuniw. Ukathawa Santa Biblian qillqt'ata. Hebreos 13, verso 8 ukankichhaw. Jesucristo es el mismo ayer y hoy y por siempre. Munata radio isch'ukiri, aka alwatan jumax p'arxtam. Kuna estadonktas jumax? Diosar respett'asktati? Jumaxa isthapt'asisktati chachjama? Jumax kullaka mä warmjamti isthapt'asiskta? Munata wayna, munata tawaqu, kunjamakïtas jumax? O aka uraqix jichhax q'ala mayjt'atawa, totalmente corrompido, axtkañawa. Ukathaw jichhax Diosaxa jutaski mä jach'a taripawimpi aka uraqxarux. Kunatix aka uraqin jichhaxa aka ñanqha usu, coronavirus sixaya, Diosaw ukx antutt'ayani. Waljaninakaw six ukax jaqin lurt'ataw, seguramente ukhamäspaw, pero Diosaw permite. Diosaw permite cienciaru, jach'a yatiñan jaqinakaru, taqi ukanakaxa ya ukhamäñapa. Diosaw permite taqi ukanaka. Ukhamat jaqixa por lo menos arrepentisipxañapataki. Ojalaya, ojalaya jaqix arrepentisispa. Janira jayp'ukipana. Janira uka juiciox taripäwix Dios tuqit purinkipana. Diosax todavía aka tiempon churaski mä advertencia. Diosax churaski mä oportunidad. Noén urunakapanxa mä arca utan qhispiyasiñaxa. Pero jichhüru tiemponsti Señor Jesucristowa qhispiyasiñaxa. Porque Señor Jesucristo sixa, Evangelio de Juan, capítulo 14, ukanxa: Yo soy el camino, yo soy la verdad y la vida. Gloria al Señor. Kamsis Diosaxa, nayätwa jakañ thakix siwa. Nayätwa jakañax. Nayätwa chiqasa. Naya tuqiwa alaxpacharux mantani. Gloria a Dios. Jesucristo tuqiw utji qhispiyasiñax. Porque Jesucristo Calvario cruzan wila puertasi. Jesucristo juman jiwañam jiwi. Jesucristo nayan jiwañax jiwi. Juman sufriñam, juman t'aqhisiñama t'aqhisi. Juman juchamanuma pagui. Jesucristo aka tiempon qhispiyasiña arca utar uñtatax. Ojalá jumax captasma uka arunaka. Advertencia antes del juicio. Diosaxa todavía janir juicio apayankipana, jumar parlxayasktam. Jumar amtayasktam. Jumax arrepentisxañamataki. Jumaxa juk'ampi Diosar makhatxañamataki. Diosax bendispan. Ukhamaxa aka alwatan mä q'uchu, mä q'uchu Diosar yupayst'awayañäni. Porque Diosax q'uchunak taypin jakasiraki. Ukhamaxa, jilata técnico, jumax mä q'uchu uskt'awayam, uka q'uchumpi Diosar yupayst'añäni aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqita, ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqita. Dios bendispan ukhamax. Ukpachankiw Jesusa. Wiñay kusiskaña markana. Nayaw ukax jawsqitaspa. Kusisitaw sarjirista. Akapachax qawqha sumaspasa. Kusisitaw jaytawayxirista. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas uka suma yupaychäwix. Nayarutix jawsqitaspaxa, kusisitaw sarxirikta. Pero jichhüruxa niw khitis kusisit sarañ munkiti. Al menos aka usunakax sartix uraqpachanxa, o, jaqix wal llakisi. Yaqhipanakax wal khatati. Pero creyentenakax janiwa. Porque yattanwa, que aka janchixa mä uruw laq'ar kut'xani. Porque Diosax siw laq'ätaw laq'aru kut'xäta. Pero aka janchi manqhankiw alma. Uka almawa urut urut waynatati. Porque janiw jiwasax janchïktant, aka janchix isikiwa. Aka janchi manqhanktan jiwasax. Creyentenakatakix wakichataskiw machaq cuerpo. Diosax yuspagaratäpan. Entonces, advertencia antes del juicio. Janir juicio utkipan Diosax churapuniw mä advertencia. Niyaw liyt'awaytanx kunjamans Noé urunakapan. Ukapaspaw jichhax mä jach'a taripaw aka uraqxarutaski. Janiw umampit jichhax Diosax taripxan, jichhax Diosaxa ninampiw taripanix. Ukat six akhama, Segunda Tesalonicenses, capítulo 1, versículos 8, ukawjanx castellanonx siw akhama. Segunda Tesalonicenses, capítulos 1, verso 8. En llama de fuego, para dar el pago a los que no obedecieron a Dios, ni obedecen al evangelio de nuestro Señor Jesucristo. Kamstas munat jila, munat kullaka. En llama de fuego. Akaxay aqkir ninawa jichhax jutaski. Aqkir ninampiw Diosaxa q'al nakhantayani aka uraqi. Mä phukux wallaqtkix ninampixa ukhamaw q'al wallaqsuni. Taqi khitinakatix jani Diosar ist'ki, ni Diosan evangeliopar, Diosan aruparus ist'asinx arrepentiski. Uka jaqinakax ninampi q'al tukkatapuniniw. Janis creekan. Diosna arupax phuqasiniwa. Diosax siw mayawjanxa, alaxpachas, akapachas pasaniwa, pero arunakaxasti janiw paskaniti. Jisa. Waljaninakaw jichhürux larusi aka evangeliota. Waljaninakaw p'inqasi, burlasi. Kamacharaksna. Pero aka evangeliox Diosan ajllita wawanakapatakiw. Diosan ajllita wawanakapawa, como Noé familiax ajllitan uka tiemponxa, jupanakawa atencionamp ist'äna. Asxart'añampi. Kuntix Diosaxkix uk jupanakax yast en obra uskupxäna. Maderanaks khuchhupxäna yast ukatchax arca uta, según verdadero arquitecto Diosax jupanakar medidanak churkän ukhamarjam jupanakax trabajipxi. Ve, creyentes. Aka tumpiyunx pachpakiwa. Creyentenakaw prepart'asi, wakicht'asi, Diosar entregt'asi, arrepentisi, Diosar sirvi, Diosan arunakap arsu, jaqi masipar yatiyi. Ukatwa jumanakarus yatiyasinipksna aka alwatanxa, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukatwa jumanakarux yatiyasinipksna Diosan arunakapa, Radio Red Wankani 104.3 FM uka radio tuqsa. Jisa. Jan jumax akatjamat taripatañamataki. Jumaxa yasta yatiyataxtawa. Jumax ist'awayxtawa aka glorioso evangelio. Jichha jumat depende. Kaschita, jan kaskchitati. Ist'chita, ist'asianx yasta jumax Diosar makatchita, o jan ukax larusirakchita, jan ukax burlasirakchita. Ukax depende jumata. Pero nayan deberaxasti jumaru participañawa aka instrumentonak tuqi Diosan arunakapa. Janiw nayax aka alwatan parlanipksmati amuyuxa, pensamientoxa. Jan ukasti nayax liyt'asinktwa Diosan arunakapa aka Santa Biblia uka tuqi. Ve, akan Diosax sarakisa: Qhana, ajkirnina, llama de fuego, para dar el pago, sixaya, mä pago churañataki, khitinakatix jan obedecki Diosaru, ni evangeliopar jayskisa jupanakaru, mä pago churañataki, ninampi. Ve, ninampi, nina juicio, nina taripäwi. Ukatx todavía yaqhawjan saskakiwa. A ver, Segunda de Pedro. Segunda de Pedro, capítulo 3, versículos 10, ukat nayraqatana, akham sasaw si castellanonxa. Segunda de Pedro, capítulo 3, versículos 10, ukat nayraqataru. Mas el día del Señor vendrá como ladrón en la noche, en el cual los cielos pasarán con grande estruendo, y los elementos ardiendo serán deshechos, y la tierra y las obras que en ellas están serán quemadas. Gloria al Señor, serán quemadas. ¿Con qué será quemado? Con fuego. Con fuego. ¿Ve? Pues como todas estas cosas han de ser deshechas, ¿qué tal les conviene que vosotros seáis en santas y pías conversaciones? Verso 12: esperando, apresurándoos para la venida del día del Dios, en el cual los cielos, siendo encendidos, serán deshechos, y los elementos, siendo abrasados, se fundirán. Oh, hermano y hermana, kullaka, jila, Diosan arunakapawa. Wali profundo arunak. Wali chiqa arunak. Akaxaya Diosax mä lunthatjamaw jutaski. Ukampisa uka urunakana, janir purinkipanxa, alaxpachanakaxa q'ala q'aspantataniw siwa. Ninampi. Y kunatix uraq jan utjki ukanakasa totalmente wallaqsuyataniw, umatatayataniw, mä ismilmar uñtata. Q'ala wallaqsuyata, umatatayata. Ve, taqi jaqin lurawinakapa. Ve, total nakhantayataniw. Akanxa siwa, siendo encendidos serán deshechos. Los elementos siendo abrasados se fundirán. Mayjt'aw, ¿no? Q'al fundisinixa. Ahora, jaqix siw ninast utjaspatisti. Kawkhankarakpach ninast, infiernost saxawa, jichhüru jaqix wal jiskisi. Diosaw permite jach'a científico chachanakaru. Khitirak uka bombanaks luristi. Bomba atómico, uka jach'a armanaka, misiles, jichhax todavía bombas químicos, ¿ya? Uka bombas atómicas, uka jach'a armamentos, ukanakax janit ninäki, ninakamakiy ukanakax. Diosay ukx permitirakixa. Cienciaxa jupanakpaspa q'al tukjañapatak aka uraqi. Ve? Ukankaskiw ninaxa. Ukxaruxa volcanes, volcanes. Uka volcananakax yast ukkhat akkhat nin muxch'iraninixa. Nina phallaninixa. Ukampiw q'al aka uraqix q'aspantatän ninampi. Uka juicio uka taripaw jutaski. Khitinakatix jan evangelior kaski, Diosar jan ist'ki arunakapa, uka jaqinakax chachapas, warmipas, intelectual jaqipas, reyipas, qawqha qullqinipas, qawqha qamiripas, kuna científicopas, khitipas. Jan evangelior obedecirinakaxa, Bibliax siwa, ninampi q'al q'aspantataniw. Ninampi q'al tukkhataniwa. Uka juicio jichhax jutaski. Munat jila, munat kullaka, radio isch'ukiri. Ukawa Diosana aka tiempona jumaru, jumax jan taripjatañamataki, Diosax churanta mä advertencia. Ojalá jumax ist'asma. Ukat arrepentisisma. Diosar makhatxasma. Diosankstaxa, abursax jumax llaphiratakïtaw, janikiw chiqa chuyma arktati. Mäpit jumax thalarasim, amthapisim, ukatsti chiqa chuymamp Diosar entregt'asxam. Akatjamathaw Diosax jutani. Mä lunthatjama. Juparu, chiqpach creyentenakaru, mä ch'ipxtan apasxañataki. Jiwatanakaw nayraqat jaktan Cristonkir jiwirinaka, machaq cuerponi, ukurkam jakaskirinakasti, mä ch'ipxtanwa cambiatani siw Diosan arunakapax. Así que munat jilanaka, kullakanaka, Diosax bendispan, yasta uranakaxa purintanikiw. Si Diosax todavía munanixa, jutiri programanakanwa juk'ampi yapt'asinksnax. Advertencia antes del juicio. Diosay ukhamax aka alwatan bendispan, khitinakatix munapxta, kawkha chiqanakantix ist'apxta, jumanakar arumt'añataki, jumanakaxa jawst'anipxarakismawa aka celular jakhuwinakaru. Jumanakax jawst'anipxasmawa jilata Simón Yanqui. Jilata Simón Yanqui, ukaru jawst'anipxasma Radio Red Wankani ist'irinaka. Jawst'anipxasmaw jilata Simón Yanqui, Wankani lugararu. Jakhuwisti castellanonxa 973 474 736. Uka jakhuwinakaru. Celular mayampi 973 474 736. Simón Yanqui, uka jilataru jawst'anipxasma, kawkha chiqanakans ist'apxta Radio Red Wankani, 104.3 FM uka radio. Maysatxa jawst'anipxarakismawa profesor Jubileo Alarcón, jupana celular jakhuwinakapasti castellanonxa akarakiwa: 970 025 446. Mayampi jawst'anipxasmawa profesor Jubileo Alarcón, Radio Red Wankani, ukan dueñopar jumanakax jawst'anipxasma, 970 025 446, uka jakhuwinakaru, kawkha chiqanakans ist'apxta Perú lugaranxa. Munat jilanaka, ukhamat nanakax yatipxañaxataki, ukhamat jumanakaruxa arumt'anipxarakïma. Diosay ukhamax bendispan, ukhamaraki khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo. Jumanakax también jawst'anipxätawa 720 470 98. Hermano Lino, ukaru jawsant'anipxät, kawkha chiqanakans ist'apxta. Diosax jumanakarux bendispanaya, ukhamaxa jutiri programkama sasaw saniwayapxsma, Jesucristona sutiparu. Diosax todavía janir jutkani, Diosax munani ukapachaxa, jutir sabadowa mä kutimpi purt'asinkarakiñäni, Radio Tercer Éxodo, jay uksatpacha, mayacht'asisa Radio Red Wankani uka radiompi. Diosampiki ukhamaxa, munat jilatanaka, kullakanaka, jutiri programkama, Dios mediante. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.